Piove spesso a Piazza Macello Io stongo a pere e non tengo l'ombrello Dice piove spesso a Piazza Macello E non già faccio più Ti do un bacio a San Tommaso Dici guaiolo non farà tuso Meglio andare a valle Tu mi dici che palle E allora ti porto a Piazza Libertà Noi che proviamo a fuggire da qua Ma poi restiamo in questa città Ci sentiamo cool Come a Gigi Marzul C'è chi va col bus a Rione Mazzini O Ghibli o Caffè in Goppi Gappuccini Chi si imbosca allo stadio e poi accende la radio Ma poi lei non gliela dà Avellino non cambia, ormai sono anni Cantiere infiniti, soliti inganni Facciamo gli eroi Magari un po' il joy E ci viene da ridere Piove spesso a Piazza Macello Dice piove spesso E quando passeggiamo al corso coi bro E incontriamo uno che ci sta sui coglio Diciamo sempre guille, stordo guillo E stordo guille, stordo guillo Avellino ci sente Avellino ci sente E che pensi tu di Avellino, che pensi? Su Cipevino siamo unici Ho preso una soppressata Capicolo paesano No cacio cavallo e una bottiglia di fiano Ci prendiamo la moto di Gombe Eugenio Ci mettiamo in benna, non so partenio Mi è stato accorto che sta una battuglia Erbone E ci fanno la multa mo' E quando passeggiamo al corso coi bro E incontriamo uno che ci sta sui coglio Diciamo sempre guille, stordo guillo E stordo guille, stordo guillo Allora poi ci facimmo pure in mezzo negroni No cammariano a bottiglie veroni E poi diciamo guille, stordo guillo E stordo guillo, stordo guillo Piove spesso a piazza Marcello Dice piove spesso a piazza Marcello Dice piove spesso a piazza Marcello Ma non già faccio più Adolf Enzo Costanza Guille, stordo guillo E stordo guillo, stordo guillo Ma di sicuro noi amiamo questa città Tenimo sempre un lupo dentro al DNA Diciamo sempre guille, stordo guillo E stordo guillo, stordo guillo Comunque si è tutto... Guardate ragazzi, ma posso farvi una domanda? Beh, figa la canzone, ma io sono di Milano Cosa vuol dire la parola stordo? Allora guarda la spiegazione Il significato recondito della parola stordo Sta a significare proprio qualcosa che se poi uno volesse pensare In pratica un soggetto al quale viene attribuita una terminologia particolare Quando in un contesto insieme ad alcune persone C'è un comportamento... Ma avendo pensato tutto quanto a sta cosa Che dice che uno è un po' così Che quando... Essendo così cammina... E fa tutto quanto così... Hai capito? No, non ho capito E allora si stordo